Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иҵит 25 шықәса Аԥсны апрокуратура хада еиҿкаауеижьҭеи. Ари арыцхә инамаданы апрокуратура аусзуҩцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥысит агәырӷьаратә еилатәара. Уи иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, Урыстәылатәи, Аахыҵ Уаԥстәылатәи апрокуратурақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба 1994 шықәса рзы аусԥҟа инапы аҵаиҩит апрокуратура хада аиҿкааразы. Раԥхьатәи уи аиҳабыс дыҟан Анри Џьергениа. Апрокуратура аусзуҩцәа аибашьраан рмаҵзуратә уалԥшьақәа инарываргылан, убасгьы абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл рыхьчон. Аилатәара иалагаанӡа минуҭтәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз. Ажәахәала дықәгылеит ареспублика апрокурор хада Зураб Ачба. Иҳәеит дара рнапы злаку аусқәа зеиԥшроу, еснагь азакәан инақәыршәаны рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡо. Иазгәеиҭеит Аԥснытәи Урыстәылатәи апрокуратура хадақәа аусеицуразы аиқәышаҳаҭра шрыбжьоу, иара убасгьы аусеицуразы аиқәышаҳаҭрақәа рыбжьоуп аиустициақәа рминистррақәа. Убри инақәыршәаны Урыстәыла ирбаандаҩыз 30-ҩык рҟнытә Дрантатәи абахҭахь ииагоуп 13-ҩык Аԥснатәылауаа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апрокуратура хада аусзуҩцәа рныҳәа рыдиныҳәалеит. Уи атекст даԥхьеит ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц. Ҳаҭыр зқәу апрокуратура хада аусзуҩцәа, асасцәа, иахьатәи аныҳәатәи аилатәара иалахәу зегьы, гәыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш азин сышәҭ, сышәзаԥхьарц аҳәынҭқарра ахада иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Уважаемые сотрудники прокуратуры, примите мои поздравления по случаю 25-летнего юбилея со дня образования Генеральной прокуратуры Республики Абхазия. Становление и развитие прокуратуры Республики Абхазия неотделимо от истории всего абхазского народа. Прокуратура является надёжной опорой государства, одним из важнейших институтов отечественной правоохранительной системы. Прокуратура Абхазии всегда отличалась людьми, достойно несущими высокое звание прокурорских работников. Профессионализм, ум и честность — неотъемлемые требования к каждому, кто связал свою жизнь с этой профессией. В органах прокуратуры Республики Абхазия во все времена служили преданные закону и Родине люди, среди которых и наши ветераны, стоявшие у истоков её создания. И сегодня сотрудники прокуратуры предпринимают все необходимые меры по обеспечению законности и правопорядка, восстановлению прав граждан и защите государственных интересов. Мы возлагаем большие надежды на чёткую и слаженную работу прокуратуры и плодотворное сотрудничество со всеми правоохранительными органами Абхазии. Убеждён, что и в дальнейшем вы будете с честью выполнять поставленные перед вами задачи. Разрешите ещё раз поздравить вас с профессиональным праздником и пожелать успехов в работе, здоровья и благополучия. Президент Рауль Хаджимба. Аныҳәа инамаданы Аԥсны Ахада иусԥҟақәа рыла апрокурор хада ихаҭыԥуаа Ешсоу Какалиеи Георги Аршбеи ахратәи акласс змоу аҳәынҭқарратә бжьгаҩы ҳәа акласстә чынқәа рыҭан. Апрокурор хада Аԥсны зҽаԥсазтәыз аиурист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Апрокуратура аусзуҩцәа рныҳәа рыдырныҳәалеит Урыстәыла апрокурор хада ихаҭыԥуаҩи Аахыҵ Уаԥстәыла апрокурор хадеи. Аахыҵ Уаԥстәыла апрокурор иара убасгьы Аԥснытәи апрокуратура анапхгареи аусзуҩцәеи амедальқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ранеишьеит. Апрокуратура аусзуҩцәа рныҳәа рыдырныҳәалеит Жәлар Реизара анапхгареи аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахьӡала Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура аусзуҩцәеи аветеранцәеи ирзеиӷьаҳшьоит рнапы зларку аусқәа зегь рыҟны аихьӡарақәа, агәабзиара, анасыԥ. Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокурор хадеи апрокуратура аусзуҩцәа зегьы ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра апрокуратура 25 шықәса ахыҵра. Шәареи Аԥсны апрокуратура аҳәынҭқарра ахада аусзуҩцәа зегьы ишәзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, аманшәалара, ачҳара, аҟәышра, иара убас ақәҿиарақәа акырӡа ихадоу аҭакԥхықәра зцу шәмаҵураҿы Аԥсны Аҳәынҭқарра аизҳазыӷьаразы. Аныҳәа убасгьы иалахәын апрокуратура хада аветеранцәа. Аветеранцәа рхеилак ахьӡала ишәыдныҳәало иахьатәи 25 шықәса ахыҵра апрокуратура Аԥсны, ишәзеиӷьасшьоит, ишәзеиӷьаҳшьоит агәамч, агәабзиара, алҵшәа бзиақәа, шәусура ахәшьара ақәсҵоит ҳәа салагаӡом сара, иқәгылақәаз ирҳәеит, шәықәҿиарақәа рацәаӡаны ишыҟоу. Аныҳәа аҳаҭыр азы апрокурор хада идҵа-ҟаҵарала аветеранцәа иранашьан амедальқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атәыла аконституциатә усӡбарҭа ахантәаҩы Нури Ҭаниа ииубилеи идиныҳәалеит. Изеиӷьеишьеит агәабзиара ӷәӷәа, аҭынчра, аманшәалара, аихьӡара дуқәа ажәлари аԥсадгьыли рымаҵураҿы. Апрофессионалтә ҩаӡара ҳаракы, аԥсадгьыл аҭахрақәа рыхьчара, амаҵура ҿырԥштәы хадас ишьҭыхуп. Еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рынагӡараан ҭакԥхықәра ҳаракыла шәазнеиуеит шәҿаԥхьа иқәгылоу аус нагӡатәқәа, уи аан иаашәырԥшуеит алҵшәа бзиақәа. Иахьа шәара иаанышәкылоит аҭакԥхықәра ду зцу амаҵзура, Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа ахантәаҩы иҭыԥ. Ари аус аҿы шәара шәхықәкы хадақәа ируакуп Аконституциа ахьчара, аиашара апринципқәа рышьақәырӷәӷәара, ҳтәылаҿы азакәани азини аԥыжәара рыҭара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә комиссиа ахада ишьақәнарӷәӷәеит атәыла ахада иалхрақәа аҽырзыҟаҵареи рымҩаԥгареи рзы аус нагӡатә хадақәа рымзартә план. Азакәанԥҵара инақәыршәаны алхрақәа ирыҵаркуа аус нагӡатәқәа дырзааҭгылеит Аԥсны алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа. Атәыла алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәаз Аԥсны ахада иалхрақәа аҽырзыҟаҵареи урҭ рымҩаԥгареи рзы аус нагӡатә хадақәа рымзартә план инақәыршәаны аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара мҩаԥгахоит лаҵарамза 22 инаркны рашәарамза 11-нӡа. Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рықәыргылара лаҵарамза 22 инаркны рашәарамза 11-нӡа. Атәыла ахадарахьы акандидатцәа ашәҟәы рҭыҩра иалагоит адокументқәа аналарҵалак анаҩс 10 мшы ирылагӡаны, аха алхрақәа рҟынӡа 30 мшы ирхымгакәа. Алхырҭатә ҭыԥқәа рсиа акьыԥхь ианылоит алхрақәа рымҩаԥгара 50 мшы шыбжьоу. С момента назначения даты дня голосования даются остальные даты, по которым мы даём определение. Это момент регистрации инициативных групп. То есть 2 месяца до дня голосования, до дня, как только определились с днём, мы в обратном порядке ведём отсчёт и считаем 2 месяца до дня голосования, какой именно день он попадает. Значит, 30, 31 день с учётом вот этих календарных чисел. Мы определяем конкретное число, когда, и вот по нашему календарному плану данный срок определён 22 мая. Это ровно 2 месяца до дня голосования, это с момента, как только мы начинаем принимать заявления от инициативных групп и политических партий. Аԥсны алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иазгәеиҭеит алхрақәа рҽырзыҟаҵареи рымҩаԥгареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа ишрылацәажәаз урҭ ирызкны имҩаԥгаз раԥхьатәи аилатәараҿы. Уи аҟны ишьҭыхын азҵаарақәа алхырҭатә ҭыԥқәеи алхырҭатә ҭыԥ хадақәеи анаамҭоу реиҿкаареи урҭ изыхәҭоу амаҭәахәқәа рыла реиқәыршәареи ирыдҳәалаз азҵаарақәа ҳәа азгәеиҭеит акомиссиа ахада. Иара убас иҳәеит иахьатәи аамҭазы документла еиқәшәоу абжьыҭира азин змоу Аԥсны атәылауаа рсиа 110 нызқьҩык шыҟоу. Мы контролируем этот процесс, напрямую выходим на администрацию президента, Министерство внутренних дел. На сегодняшний день я официально заявляю публично, что 110 тысяч граждан, имеющих право голосовать, значит, нами переработана данная база. Это МВДовская база данных. Огромное количество паспортов, по имеющим сведениям, значит, лежат просто невостребованные, готовые. Но это тоже как-то обнадёживает в том плане, что техническая часть для подготовки и издания данных документов, удостоверяющих личность, она проведена. Я думаю, к моменту голосования люди востребуют свои документы. Но для тех, кто ещё не воспользовался этим правом, то есть для тех, кто ещё не подготовил все необходимые документы, прошу, конечно же, огромная просьба ко всем, потому что каждый голос имеет значение. Амзартә план инақәыршәаны, алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҿы алхыҩцәа рсиақәа кыдҵахоит атәыла ахада иалхрақәа 10 мш шрыбжьоу. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи агәамсам аамҭала аҭыԥ азыԥшаауп. Уи дәықәҵалахоит Гал араион ахь. Ари аҩыза аӡбамҭа адкылара алыршахеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразии Гал араион ахада Ҭемыр Надараиеи реицәажәара ашьҭахь. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Ҳа ҳҭнықалақьи уи араионқәеи рҟынтә иқәырго агәамсам шаԥымза 13 инаркны Аҟәа анхамҩа ҷыда аусбарҭа машьынақәа рыла агара иалагеит Гал араион ахь. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа арҭ амшқәа зегьы аицәажәарақәа мҩаԥигон ҳтәыла араионқәа рхадацәа рҿы, аамҭала агәамсам рыдыркыларазы. Ари ус имариоу зҵаарамызт, еилкаауп, ақалақь аҿы дус иара игәам, иара иҿы имазароуп аҭыԥ иахьигаша, Аха Аҟәа ақалақь ишыжәбо еиԥш иҭҭәааны инхоит ауааԥсыра. Ара уаҳа ҽаџьара гарҭа амаӡам. Иааҳадгылеит абри азҵаара, ҳамӡбырада ԥсыхәа амамкәа. Убри аҟынтә абас иҳаӡбеит Гал араион ахь ақәгара. Иара Гал, уи дара Галаагьы рзы ибзиоуп, иззыбзиоу дара ргәам ус баша иқәрыжьуеит, избанзар атехника рымаӡам, аха зегь акоуп, дара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, дара ҳажәа ҩбамтәыкәа ишаԥылаз, абри ҳҭагылазаашьа еилкааны. Иазгәаҭатәуп Гал араион Шьашьыкәара ақыҭан агәамкажьырҭа 2000 шықәса рзы ишеиҿкааз. Иара иаҵанакуа адгьыл 2 гектарк еиҳаӡам. Иахьазы рхы иадырхәахьеит гектарк аҿынӡа. Агәамсам ус адгьыл иқәжьын аҭыжааразы техникала иахьеиқәшәамыз иахҟьаны. Аҟәа ақалақь ахадеи сареи иаҳзеицыфеидоу аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала ашьҭахь, иҳәеит Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа. Аҩыза аиқәшаҳаҭра дара Аҟәаа рыҵкьыс иаҳа ҳзыҳәан иаҳа иманшәалахеит. Аҟәаагь ҳахьрыхәоз ҳгәы иахәоит. Атехника ахьҳамамыз азыҳәан ҳгәамсам еизгарҭа ҟаны аурысцәа абра аҳәаахьчацәа ирымаз атехника ҳаҳәон. Абри ҳзаарышьҭуан ҩымз рахь знык. Нас абри еизаҳгоз агәаман иҳамаз ажра ҟаны абрахь, ашьшьыҳәа абрахь иҭаҳаԥсон, ажра ишахәҭоу ажра миллионк еиҳаны ахарџь аҭахуп. Иара атехника ааугозар, аӡәы имхны ахә ушәозар ишахәҭоу. Аҟәа ақалақьи Гал араиони рхадацәа анеицәажәа ашьҭахь, Галтәи агәамкаԥсарҭа ҭырҵааит аспециалистцәеи аекологцәеи. Аҟәатәи агәамсам Гал араион аҿы аҭыԥ ақәҵара аекологиа ԥырхагаӡам ҳәа лкаа ҟаиҵеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа. Акызаҵәык агәамкаԥсарҭа хкаатәуп, насгьы иргылатәуп агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ агәам назго амашьынақәа рзы. Аҭагылазаашьа шыҟоугьы абас ауп. Иасны исарҳәоит, Гал амшын иазааигәоуп 500 метра. Ари аекологиа иаԥырхагаӡам иҳәан. Исҳәар сҭахуп, амшын 500 метра иазааигәаӡам. Амшын абас 15 километр бжьоуп иара агәамсам еизгарҭа ахьыҟоу. Анаҩсангьы иҟоуп абри изы аилкаара санитарно-защитная зона ҳәа абри агәамсам еизгарҭа. Убри ГОСТ-ла иаҳәозар, 500 метра еиҵамзароуп. Убригьы анормақәа ирҭагӡаны иҟаҵоуп. Иахьазы Галтәи агәам еизакырҭаҿы Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа атехника ықәыргыланы аусурақәа мҩаԥыргоит. Акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, арҭ аусқәа рымҩаԥгаразы хаҭалатәи анаплакқәа рҟынтәи қьырала иргаз амашьынақәагьы ыҟоуп. Агәамсам аҭаԥсаразы адгьыл ҭыржаауеит, аӡы ҭамтәарц уи акәша-мыкәша ажрақәа авыргоит. Уахь уназго амҩақәа дырҽеиуеит, макьаназы агәамкажьырҭаҿы иахәҭоу аусурақәа рымҩаԥгара хыркәшахаанӡа Аҟәантәи инаргахьоу џьарак ишьҭоуп. Ижәбо абыржәы ажра ажра иаҿу атехникагьы абри Аҟәатәи ҳколлегацәа иааргаз техникоуп. Иҵегьы иахьа ҳазыԥшуп иара гусеница техника ҳәа иҟоу. Абри абра ажра ҟаҳҵоит ирҭбааны, ирҵауланы, абри ажра аҟны иҭаҳаԥсалоит агәамсам. Абри ажра аҭәра иҭәыз ахәҭа иаразнакы ихҩалахоит. Иҳәатәуп Аҟәа ақалақь 80 километр иалганы Галҟа агәам зго амашьынақәа рылагьы ишеиқәшәам Аҟәа акоммуналтә усбарҭа. Уи азы иаҭаху ахарџь маҷым. Уажәазы аусурақәа мҩаԥысуеит ҳаҳҭнықалақь ахадара харџьала, иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада. Макьана ҳа ҳхарџьоуп, аха аԥыза-министр сақәиргәыӷит ацхыраара шҳаиҭо. Абыржәы х-машьынак аахәара иҽазикит, иаарласны иаасхәоит х-машьынак, иҳәеит, аха уи мацара азхаӡом, ара абылтәы рацәаны иагоит, нас ари атехника иаҳхәо улафахәы рыҭалатәуп иақәҳартәу ауааԥсыра, ари зегьы абиуџьет ианӡам, агәыӷра ҳамоуп ахаҵгылара ҳзыруеит ҳәа. Иазгәаҭатәуп жәамш инареиҳаны ақалақь аҿы еизоз агәамсам ақалақьтә нхамҩа ҷыда ашҭаҿы ишышьҭарҵоз. Алашарбага аҳабла анхацәа акциа амҩаԥгара ианалага нахыс иқәгаз агәам 250 машьына иреиҳауп. Иахьазы ари азҵаара аамҭала акәзаргьы аӡбара алыршоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснынтәи фҩык абитуриентцәа аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аминистрра иаҵанакуа аҵараиурҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Урҭ рахьтә ҩыџьа Ауаажәларратә хьчара академиа иаднакылеит, ԥшьҩык аҵара рҵалоит Аҳәынҭқарратә былраҽацәыхьчаратә маҵзура академиаҿы. Арҭ афҩыкгьы аԥышәарақәа ирхыжьын Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы афизика, аматематика, аурыс бызшәа, абаҩрҵәыра амаҭәарқәа рыла. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, ари азанааҭ аганахьала Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҭалара зҭаху абитуриентцәа рыбжьара алԥшаара ӷәӷәа мҩаԥыргоит. Абри азҵаара акәын иззааҭгылаз Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭалаз абитуриентцәа рҭаацәарақәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа ахадареи реиԥылараҿы. Аминистр Лев Кәыҵниа ирыдиныҳәалеит аԥышәарақәа қәҿиарала иҭины Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа ирҭалаз. Убри аан иазгәеиҭеит иалырхыз азанааҭ аҿаԥхьа аҭакԥхықәра ду шырадуу. Иазгәаҭатәуп Аԥснынтә Урыстәылатәи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҵараиурҭақәа рҿы аҵаратә процесс ахысра шалыршо, 2010 шықәса рзы анапы зҵаҩыз аиҳабыра бжьаратә еиқәшаҳаҭра иабзоураны. 2011 шықәса инадыркны, иахьа уажәраанӡа Аԥснытәи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы Урыстәыла аминистрра аҵараиурҭақәа ирылгахьоу рхыԥхьаӡара 35-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Иахьа урҭ зегьы рмаҵура нарыгӡоит Аԥснытәи аусбарҭа еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыбжьышьҭахьынӡеи ақәа леира алшоит, иара убас анаҟә хылар алшоит. Аҳауа ԥхарра уахынла 7-12, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 12 градус.